sambil dihormat Bapak DKM, para asatidz, serta setuan, Bapak RW, Bapak RT, para diri sepuh, sadayana anu sami dihormat. Alhamdulillah, di pagi hari ini kita sudah memasuki yaitu Asrul Awakhir, 10 hari yang akhir, bahkan sudah memasuki insya Allah hari yang kedua, yaitu di tanggal ke-22 bulan suci Ramadan. Tinggal menunggu, entah kita menunggunya 8 hari maksimal atau 1 minggu. Kenapa? Karena bulan Hijriah itu tidak lebih daripada yaitu 230 ya. Cuman kayaknya menurut pengalaman, kalau bulan Syabannya genap 30 hari, maka biasanya Ramadannya 29. Kayaknya, karena kemarin Syaban itu 30. Tapi insya Allah tidak akan jadi 2 putaran, karena banyak orang yang tidak berpuasa akhirnya puasa 2 putaran gitu. Banyak yang mengajukan hak angket ini. Insya Allah tidak akan terjadi kalau masalah puasa ya. Baik, Ibu dan Bapak hadirin kaum muslimin, santriawan santriawati yang muslim ini berhormat. Mengenai adalah tema di pagi hari ini, penyempurna ibadah puasa. Hadirin rahimakumullah, artinya sebagaimana kita telah ketahui bahwa puasa itu seakan-akan merupakan tanda bukti atau boleh dikata sebagai tiket untuk memasuki babur royan di surga, yang di dalamnya akan diperjumpakan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiketnya yaitu puasa di bulan suci Ramadan. Namun apakah tiket ini kita akan ada atau tidak, kita juga yang menentukan. Nah, ada kalanya orang puasanya tamat, tapi tiketnya tidak ada di akhirat. Kemana dia? Nah, ini yang kita harus hati-hati. Yang pertama, dalam hadis disampaikan bahwa saumul abdi, puasanya seorang hamba itu mu'allaq, digantung. Digantung itu di bumi nangis mangkat ka Allahna canepi. Hatta yu'zi shadaqatul fitri, nunggu dibayar atau tidaknya zakat fitrah. Ketika sudah dibayar, memenuhi tidak persyaratan zakat fitrah, maka pada pagi hari ini insya Allah 3 poin. Pertama, apa itu zakat fitrah? Kedua, apa fungsinya zakat fitrah? Dan ketiga, apa syaratnya zakat fitrah? Baik. Yang pertama, pengertian zakat secara umum, karena bukan fitrah saja, tapi kita fokus kepada zakat fitrah. Secara umum zakat itu diambil dari kata zakka yuzakki tazkiyah. Zakat itu pembersih, Pak. Bila tidak dijakatan berarti kotor, benar? Seakan-akan kalau zakat fitrah itu mungkin membersihkan badan, itu secara harfiah. Karena kaitanana tidak istilahnya hubungan masalah zakat jeung puasa kabagi sabaraha. Loh, hubungan puasa dengan zakat kabagi sempelah, kabagi opat. Ada orang wajib zakat, wajib puasa. Ada orang wajib puasa kudu zakat. Aya orang kudu zakat kudu puasa. Kaopat kudu puasa kudu zakat gratis. Paling enak nomor kaopat. Ya. Wajib zakat, wajib fitrah. Nanti itu tidak sampaikan di dalam persyaratannya.
Ya, yang penting berarti zakat itu fungsinya sebagai pembersih badan kita, itu secara harfiah. Ya, maka oleh karena itulah hadirin rahimakumullah, bahkan kalau kita analisa ternyata mahal kene ngabersihan motor naon ngaranna? Servis ya. Servis, servis kan. Komo ojek mah eta teh unggal bulan. Kurang mah setahun sekali. Itu bari nominal nage rarasaan mah mahal kene meuli oli sabaraha oli? 50.000. Can ngagaweanan anu nyervisna kan. Itu maka bakal ngagerebet eta mal bisa menang duit. Lamun teu diservis. Nah iya ya. Jadi sekali lagi pengertian zakat fitrah pembersih, fungsi zakat fitrah yaitu untuk mengantarkan pahala ibadah puasa. Nah di sini. Adapun sebagaimana kita ketahui, ketika kita beribadah harus bermadhab. Madhab yang diakui ada 4, sebagaimana kita maklum. Abu Hanifah atau Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, lain Syafi'i ngomong. Paupat Imam Hambali tidak boleh keluar daripada madhab yang 4. Dan madhab yang 4 sudah punya jaminan benar dan salah sudah diterima. Benar 2 pahalanya karena benarnya, kedua karena hasil daripada ijtihadnya. Dan dialah yang akan bertanggung jawab di akhirat. Di zaman Nabi tidak ada madhab, karena seluruh permasalahan langsung kepada sumbernya. Istilahnya mereka yang menanggung jawab. Lamun urang ayeuna tidak memiliki madhab, ceceleng-cengan we sorangan nyungsep sia. Nah gitu kan. Nah ini sok kaya orang sok pinter. Cenah Imam Syafi'i Imam Hanafi jelema kawas urang geus we urang make naon? Make pikiran sorangan. Nah ini yang jadi permasalahan. Ari maneh apal hadis sabaraha hiji? Kan itu. Nah, Imam Syafi'i itu mohon maaf, Ibu dan Bapak, dina jero beuteung nawa oge itu geus nalar Quran. Karena ketika dihamilkan 4 tahun dina usia 2 tahun jeung hidupna geus konsul. Mun basa urang mah ceng kira tuh gerak keluar. Keula mi cenah can beres nalar Quran oge. Ngomong eta jeung bayi di jero beuteung. Udah lahir ke alam dunia itu subhanallah. Ternyata masih adalah deretannya dekat dengan nasab dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Baik, hadirin rahimakumullah. Madhab yang 4 ini menyikapi masalah zakat fitrah dibagi 2. Pertama, Abu Hanifah dia sendiri. Yang kedua, golongan Imam Ahmad Maliki, Syafi'i jeung Hambali, itu 3. Pendapat imam yang 3 menyikapi masalah zakat fitrah la yajuzu bil qimmah. Tidak dibolehkan bahkan tidak sah mengeluarkan zakat fitrah dengan qimmah. Apa itu qimmah? Dengan uang. Tidak ada toleransi madhab imam yang 3. Pokoknya mah teu sah. Kenapa dasarnya? Sebab yang disebut so'an, so itu satu takar, yang ditakar itu bukan uang. Nah ini yang harus kita paham. Ya, maka oleh karena itulah sekali lagi madhab kita Imam Syafi'i termasuk Maliki dan Hambali, mereka mengatakan zakat fitrah walaupun dikeluarkan, tapi kalau dengan uang dia tidak bertanggung jawab di akhirat. Hilang tuh tiket adalah bertemu dengan Allah tiketnya. Ya itu. Kedua, nominalnya. Ini ada kadang orang yang nanya, kok kenapa beda ya? Kalau dulu itu zakat fitrah itu nominalnya 2,5 kilo. Oh sekarang mah 2 kilo 8 on. Itu kan ya? Sudah 2 tahun ini Pak. Saya sampaikan untuk istilah menjawab pertanyaan di masyarakat. Kok kenapa? Artinya bisa berubah gitu kan ya. Sebenarnya tidak berubah. Karena hadis itu sudah ditulis dari dalam dulu cuman penafsiran para ulama itu begini. Kaul yang paling rendah 1 itu benar.
Karena di zaman Nabi tidak ada kilo, Pak. Adanya so. So itu merupakan takaran adanya di Madinah. Ya. Nah, satu so itu ada 4 mud. Menyikapi masalah so, masalah mud, jadi berarti satu so ada 4 mud, 1 mud. Ayeuna bagus aya kilo, Pak. Kilo itu internasional. Maka timbangan itu internasional sifatnya, artinya 1 mud itu minimal tidak kurang daripada 6 on. Itu. Jadi dulunya itu pakai kaul paling lemah. Karena mungkin pemerintah memahami kondisi ekonomi masyarakat itu adalah kebanyakan orang menengah ke bawah. Ya, itu kaul kecenderungan pendapat paling lemah. Jadi kalau kurang daripada 6 on tidak jadi. Berarti kalau 6 on berarti 6 kali 4 seberapa? 24 berarti 2 kilo 4 on dibulatkan jadi 2 kilo setengah. Jika mungkin mengingat menimbang, kalau tidak salah sudah dari 1 tahun yang lalu ada pengumuman dari pemerintah mengingat adalah ekonominya sudah sedikit ada peningkatan, maka ngambillah kaul anu kedua. Kaul anu kedua ini kaul pertengahan, Pak. Sebab masih ada yang lebih tinggi, yaitu 7 on. 1 mute. Nah ini ya dari kaul yang kedua, mengambil pendapat yang kedua. Jadi kalau 7 kali 4 2, 8. Eta parumusna. Itu atuh sesehanana urang rek ngalaksanakeun da Pak Ustaz abdi mah memang ripuh ayeuna oge. Nya sok wae teu nanaon. Jadi anu para penerima penerima yang zakat ulah protes. Coba udah 2 kilo 8 on kuno dia 2 kilo setengah gitu kan ya. Nah itu enggak jadi masalah. Terima saja. Masih itu zakat itu jadi masalah. Ari teu nyaah mah karena puasa. Gitu kan ya? Gitu ya. Cuman memang di sini saya harus sampaikan. Kenapa? Karena merupakan satu kewajiban para ulama, para asatid, hukum yang sebenarnya. Kenapa? Ketika para adalah ulama tidak menyampaikan di akhirat akan punya kesalahan. Kenapa kau tidak memberitahu saya? Pada nanti itu kan, nanti itu aringes naon, aringes dibejaan mengalaksana kejente. Yang itu mah kembali kepada kesadaran pribadi masing-masing. Jadi udah deal ya. Jadi istilahnya dari daerah manapun tetap di daerah manapun zakat fitrah kalau memakai hukum asal itu yaitu mesti ukurannya standar. Tidak akan beda, Pak. Sekitar ya 2 kilo 8 on atau 2 kilo setengah. Nah, lalu menyikapi masalah zakat dengan qimah atau dengan harga. Saya mengutip satu keterangan di dalam kitab Mausu'atul Fiqhiyah ala Madhabil Arba'ah. Menurut madhab imam yang 4, di dalam juz ketiga, Soifah 340. Illa annahu yujibu ikhraju zakatul fitri al-qimah. Nah ini pendapat Abu Hanifah, Pak. Mengenai orang yang akan zakat fitrah dengan uang boleh, Pak. Dalam hati satu niat mengikuti Abu Hanifah. Kalau tidak seperti itu teu sah. Naon sababna? Urang ayeuna lamun diajakan ku batur kudu apal heula rek ka mana? Cek Pak RW teh. Pak Iman, bilu yeuh ka mana? Ka mana we tuturkeun ulah daek Pak Iman. Bahaya teh teh. Kudu bener ya, kudu tahu dulu kemana arahnya. Nah ini ya. Coba simak benar-benar. Menurut Abu Hanifah, illa annahu yujibu ikhraju zakatul fitri al-qimah, bahwa diperbolehkan mengeluarkan zakat fitrah dengan qimah. Apa itu qimah? Yaitu dengan harga min nuqud, harga dari makanan pokok. Wa huwa al-afdal, bahkan memakai uang itu cek Abu Hanifah jauh lebih baik ketimbang diberi duit. Benar tak? Nah sababna, sabab dengan uang itu akan mudah. Bener kan? Coba aja lamun dibere beas, Pak. Bener kan? Rek beli daging ngagege mall beas belum tentu anu narima. Rek beli baju, bener kan?
Nah gitu, maka silakanlah. Walaupun kita madhab Syafi'iyah, tapi yang jadi permasalahan kurang teh kepala bahajakan mereka Abu Hanifah boleh. Bahkan wahwa al-afdol itu jauh lebih baik untuk orang yang menerima, yang berhak menerima kan, benar tidak? Nah, permasalahan yang kedua ini muncul yang rumit, Pak. Di kita itu sedangkan menurut aturan di dalam kitab Mawsu'atil Fiqhiyah ini ternyata batu tabaru qimatuhu bi qimatil asya al mansus alaiha. Harganya itu dari yang dinas oleh Nabi. Apa yang dilakukan oleh Nabi di antaranya ada berapa? Ada 4. Pertama yaitu yang dilakukan oleh Nabi syair, kacang, anggur, zabib itu kurma kering, dan yaitu kurma itu kurma basah. Jadi maksudnya begini, kalau mau dengan adalah fitrah dengan uang, jangan mengambil harga dari harga beras, karena yang dinas oleh Nabi ada kurma, ada zabib, ada syair, ada gandum. Taruh ambil satu saja, kurma ya, yang mayoritas. Coba cek Pak harga kurma. Ternyata setelah ada yang mengecek harga kurma di pasaran di kita paling murah per kilo 45. Yang standar sekitar berapa? 55. Walau murah standar menu pertengahan. Nah, memang ada yang harga 100 lebih. Taruhlah 55. Nah, untuk di kita. Jadi maksudnya ngambilnya itu dari harga, bukan harga beras, Pak. Karena yang dilakukan oleh Nabi yang dinas itu paling tidak yang 4, taruh kita ambil kurma yang standar 55. Nominalnya beda juga Abu Hanifah. Abu Hanifah itu nominalnya satu so itu ada 3 kilo 8 on. Beda 1 kilo, Pak. Jadi kalau dibulatkan udah bisa berapa? 4 kilo ya. 4 kilo, ambil 4 kilo, Pak. Pasnya itu 3 kilo 8 on. Kan kurang gerek yang baju tara dipaskeun sok dilebihan. Bola sok teh naik angkot di lebihan, rek turun di dia kalau turun di pasar. Mal balik gitu mah. Ya. Ya baik. Jadi ambil 4 kilo. Imam Syafi'i tadi kalau dibulatkan berapa? 3 kilo, berarti beda 1 kilo. Nah, sekarang 55, Pak. Kali 4 seberapa? 220 kilo. Kalau mau menggunakan zakat fitrah dengan uang per orang akan jatuh 220.000. Barulah dikatakan sah Abu Hanifah akan bertanggung jawab. Tidak seperti itu, no, cakap Abu Hanifah. Yang jadi permasalahan di orang kita ambil, kita lihat selembaran dari pemerintah itu kan beda setiap daerah ya. Bahkan Purwakarta lebih murah itu. 35, Subang 42. Nanya 42. Dekat itu dekat dia tong boro-boro harga kurma anu dimansus, anu dienas ku Nabi. Pakai meuli beas oge teu cukup. So, ayeuna lamun harga beas sabaraha? Saya beli kemarin bisa. Harga beras itu beli per liter 13. Berarti lamun ku kilo mah kana 15-an kan? Nya 15 ayeuna lamun cek Abu Hanifah mah lamun nyokot tina takaran harga beras kudu sabaraha? 15 kali 4 kudu 60.000 eta 42.000 tina beas oge walaupun memakai harga beras. Imam Syafi'i mal tanggung jawab, Abu Hanifah mal tanggung jawab. Kunaon sababna? Ieu mah jalma ari wudu make Imam Syafi'i, ari pembatalan Abu Hanifah. Kan teu nyambung eta teh. Jadi kuduna sapaket, Pak. Ini yang menjadikan rancu di masyarakat. Sayangnya pemerintah tidak ada sosialisasi masalah ini. Sedangkan permasalahanana pikeun urang sadayana teu aya deui lamun teh mah cek ibu bapak teh misalkan aya
Jorwai aing mah pokona marek 42. Kelangkung mangga, cuman saya bisi katanyaan di akhirat, kunaon tidak menyampaikan yang sebenarnya. Pelaksanaan tong boro-boro ibu nu mayar 42.000. Cek kasarna untuk mitra ge kunaon. Ku Pak RW bali budak-budak moal kan di penjara. Moal. Tak ajangna ieu masing teu fitrah oge enggak jadi masalah. Cuman saya mengingatkan begitu pentingnya puasa yang akan dihantarkan lewat zakat fitrah. Maka tolong adalah untuk kita bagaimana langkah kita supaya sesuai dengan aturan yang sebenarnya. Permasalahan kira-kira kurang teh zakat dan kurang teh dak meureunana pamarentah geus nyetuskeun sakitu bener teh. Kira-kira kakurangan anak tanggung jawab mereka moal. Ieu Pak. Dan di akhirat mah masing-masing. Nama lain madhab. Coba tinggali ayat Quran. Kan cenah kudu taat ka pamarentah. Saya angkat satu ayatnya. Atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Taatlah engkau kepada Allah, taatlah engkau kepada Rasul dan kepada pemerintah. Yang harus dicerna buka tafsir. Ya, atiullah. Kalimat atiunya dibawa, taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul. Ketika taat kepada pemerintah, Allah memerintahkan harus taat kepada pemerintah, atiunya tidak dibawa. Cukup pakai waw atap, buka tafsirnya. Artinya apa? Kenapa lapan atiu ketika memerintah taat kepada Allah dan Rasul dimunculkan? Karena ketika perintah Allah dan Rasul sudah pasti benarnya. Lamun taat ke pemerintah, kita masih tafsir. Belum tentu lamun benar menurut tidak bertentangan dengan hukum, ikuti. Sanajan pamarentah, sanajan salaki, sanajan kolot, nitah teu bener mah ulah digugu. Itu. Ambil benang merahnya dari yang tadi. Nah, maka adalah berarti benang merahnya itu untuk ingin lebih aman, belilah beras. Gitu, ya, belilah beras. Cuman permasalahannya Korea Pak Ustad loba aing mah anakna ayeuna tinu kolot wae geus 12 dan tinu kadua misalkan gitu anak teh loba manggur beas aing kudu 50 kilo geus bawa duit hareupeun masjid tah Pak Haji sok jualan beas meuli beas boleh teu boleh pakai ijab kabul dirinya akan diperhitung itu per biji beras untuk kebaikan bayangkeun kan gitu. Jadi pakainya seperti itu. Jadi benang merahnya itu artinya solusi yang terbaik tetap zakat fitrah. Itu lain dengan zakat mal dan lain boleh dengan uang. Yang permasalahan zakat fitrah. Ya. Nah, ada juga yang begini Pak. Aing malieur di jalan mate. Ah cenah. Bawa ti imah teh bawa duit kalau datang ka imah teh ngomong ka amilin teh. Pak amilin, kuring meuli bias. Kudu beas senang alus mah dibeli dijual eta ku amilin teh beas nu batur teh nanya meunang teu eta beas batur goblok dijual itu kan hiji ngajualna di masjid dolim tah kaduana ngajual barang batur titipan beas teh di batur kunaon dijual kadua di masyarakat katilu aya nu kieu di mate mawa duit, dipesakan duit nama zakat fitrah, ku ambilin teh bere beas di nabaskom, sok sekelan cenah beasna. Eta ijab kabul make barang batur. Dieur deui wae. Nah ini ya. Nah, permasalahan anak katilu anu wajib ngaluarkeun zakat fitrah adalah kepala keluarga salaki. Ini tanggung zakat ke pamajikan. Artinya nah ini, kenapa yang harus mengeluarkan zakat itu kepala keluarga? Ya, harus suami. Ya gelap lawakan nambah. Ya, cuman kalau mamang bapaknya repot, bapak ngawakilkeun ka ibu. Ibu bahasana kieu niat abdi kawakilan ngaluarkeun zakat wakilan muwakil ngaranna. Kecuali untuk kasalaki lain deui urusanana. Oke, dan gitu permasalahan nanti kudu anu wajib ngaluarkeun zakat fitrah itu adalah itu penting nama ijab kabul. Mantap hati-hati para PNS tah zakat fitrahna sok dipotong tina gaji. Teu sahna ke kabina-bina. Hiji duitna geus katarima can. Kadua ijab kabul teu.
Katilu di mana lebaran rek di kantor? Ini permasalahan zakat fitrah itu di mana kita akan lebaran? Oh, da mesti potong anggap sedekah eta mah keun wae ikhlasna ngumpulkeun paneuri. Gitu kan ya? Itu sok zakat deui ari nyaah mah kana puasa. Dobel. Arti sedekah Ramadan mah kudu loba sedekah keun wae teu naon. Naon dasarna? Sabab ari sedekah mah masih nu beunghar ge meunang narima teu meunang sote zakat. Maka ayeuna di akalan, aya di surga, akal-akalan mereka rek tina nyokot zakat teu bisa. Bener teh kan baheula mah 11% asup ka desa eueuh nu disebutkeun di surga teh Pak. Kulantaran banyak yang merotes, aparat desa orang kecamatan minta tina zakat sekian persen. Naon permasalahanna? Kan teu meunang apakah fakir miskin da bunga disebutkeun fakir miskin, disebutkeun amilin da teu ngagawean tapi hayang bagian. Dieun lah di surga keur manehanana. Gampang sunat nu penting mah fardu sampurnakeun heula. Teu meunang salat sunat ka farduna ge encan, rek ngamal naon nya nih. Terakhir kaopat, syarat zakat fitrah tapi waktuna geus habis. Udah tenan ya? Syarat ini syarat ya. Tapi mau nama kan? Ya. Ayat 3 ek dicepetkeun we nya, nu kahiji Islam syaratna. Tingali dina takrib di awal ya. Kenapa saya sok ngomong ke kitabna? Bisi teu percaya keteangan untuk bisa macana ya udah. Pengen ya. Jadi Islam non muslim teu wajib fitrah. Paham ya? Nah, kaduana adalah wajib fitrah itu idroku juz'aini manggihan bulan puasa jeung bulan Syawal. Lamun aya jalma maot misalkan meme maleman takbir kan hari Hijriah mah penggantian teh magribnya. Upami Masehi mah kan jam 12 kan ya. Berarti misalkan aya jalma tanggal 28 rek takbir kita misalkan. Maot ieu meme magrib. Wajib teu fitrah? Henteu, sabab teu ngalaman bulan Syawal. Kan saukur menang bulan puasa wungkul. Pak Ustad geus dibayar akhirnya dipenta deui ka Pak Ustad nya nemen-nemen deui atuh. Ya, artinya jadi sunnah, tidak wajib. Sama halnya dengan ibu yang melahirkan. Lamun ibu ayeuna ngalahirkeun anak teh memeh magrib, borosot budak lahir, ngong adan, tah berarti malaman takbir. Ngan geus lahir heula, ngalaman teu bulan puasa. Ngalaman cuma beberapa detik, kan memeh adan teh geus lahir. Gorodag lahir budak kebun sililah, ngong teh adan magrib, berarti menghirup udara bulan puasa. Wajib di zakatan? Wajib. Ngan lamun tas magrib, ngan naona lahirna ngong adan magrib, borosot budak lahir, wajib di zakatan ilungna. Dijatkan saya pikir ya wajib ilungna nama anak teu wajib sabab tidak menghirup udara bulan puasa. Ya. Dan kenapa diukurnya dengan masalah tenggelam matahari? Ibu bapak harus paham bahwa ketika kita mengeluarkan zakat fitrah awal hukumnya tahun kedua Hijriah itu ternyata 2 hari menjelang Lebaran perintah zakat fitrah itu. Ya, maka berkenaan dengan itulah zakat fitrah itu disarankan menurut ilmu fikih harus di mana kita akan menunaikan Lebaran. Nanti misalkan Pak RW bade kuing ka Cianjur ya, ka negeri asalna. Nah, geus fitrah di dieu teh boleh ngan lamun rek pulang ka ditu kudu tas magrib malaman takbir, boleh enggak apa-apa. Tapi lamun istilahna di tanggal 28 geus balik, geus fitrah di dieu teu sah fitrah. Jadi walaupun fitrah san waktuna hari salat zuhur jam 12 jam 11 geus salat. Bener gitu ya. Ini yang harus paham. Maka kalau di Al-Qalam itu dulu di Al-Qalam karena masjidnya pinggir jalan ya tuh.
Itu banyak orang yang mudik dulu mah. Ya ini sehingga dia paham aturan. Ada kulantaran kaburangan orang sana sholat di dina neangan tete DKM terus ngaluar ke dalam fitrah tena naon asal meme sholat id dibagi ke nana kudu meme sholat id ieu mah masih beas ngadelukeun wae bubar sholat id can dibagikeun wah parah eta panitia kudu meme lebaran da eta mah ulah dileuwih-leuwih nu terakhir nah wujudul fadli aya leuwihna tina kabutuhan sapoe sapeuting. Awas, lain 7 turunan. Hatina kieu. Misalkan ieu ya. Urang teh teh rek zakat. Tapina keur sangeun ge can aya. Teu wajib zakat. Teu wajib zakat. Sok we pisahkeun ieu keur sangeun sabaraha urang. Lebaran teh kudu bungah bener-bener. Terus ayeuna biasana sok jeung asin geus lebaran ulah jeung asin usahakeun jeung daging. Beli daging sabaraha kiloeun aya keneh sesana pek zakat fitrah. Oke, zakat fitrah ternyata dihitung-hitung teh teu mencukupi aya ngan moal kabeh ari keluarga misalkan berapa 10 inu bapana 2 jadi 12 aya paling ge meunang aya 5 aneun ieu teh sok 5an atas nama siapa yang lain insyaallah sah ibadah puasanya diterima karo memang bener tidak mampu gitu kan anu penting kebutuhan sapoe sapeutingeun nah itu adalah cumponan heula mun boga hutang ade lain hutang cicilan BRI ya komo ka Bang Imuk mah lamun urang misalkan nganyuk beas nganyuk kolek ye bila bulan puasa teh itu aya hak gorim tinggali dina surat Al-Baqarah kan ada anu asnaf 8 itu orang yang punya hutang boleh laporan sok ari teu ari teu kenapa naon aya hakna hak gorim itu urut pangabutuh keur bulan puasa Pak itu naon sababna bisi kieu engke keur lebaran teh ditagih lain nyerahkeun benar tuh. Nah itu maka ada hak kurim harus terpenuhi itu untuk kebutuhan lebar atau untuk kebutuhan yaitu bulan puasa. Lamun nepikeun ka hari H teu lunas can lunas keneh wae, boleh silakan minta aya bagianna anu disebutkeun kurim tina zakat fitrah. Ya. Baik, hadirin jamaah rahimakumullah. Jadi kita bisa ngambil kesimpulan ketika misalkan ayeuna urang zakat lamun geus aya keur pangabutuh urang akara zakat aya nu nanya kieu Ustaz urang mah bener-bener keur boga duit tapi duitkeun mah loba sapi boga jualeun ayam boga pare boga ngan duit teu boga eta ngaranna fakir uroya teh duit teu boga kan duit teu loba wajib teu nu kitu wajib eta mah ya aya nu kieu Pak aduh Pak Ustaz urang teh boga janji ka budak lamun tamat puasa rek pangeulikeun baju rek teu misleuk paji duitna teh eueuh lamun pake meuli baju budak urang mah bisa fitrah lamun pake fitrah budak nyerahkeun ceurik nah memang lebaran itu bukan baju baru tapi lihat di dalam takrifah boleh apalagi untuk orang kecil derajat Pak Haji Pak RW masih ngerek mungal minggu oke beli bajunya bisa hari orang miskin mah aya nu geus 7 lebaran can ganti-ganti atuh sok teu naon beli baju tapi ala teh mun ceuk urang nu standar urang beli ulah lamun beli anu biasa mah 100.000 ka naon kabayar aya mah urang lebaran aya nu 500.000 nya eta masalah sorangan bahkan ya lamun misalkan kumaha lamun ibuna sing kira-kira lamun meuli baju heulakeun ibuna atawa budakna budakna salah Bu lain budakna heulakeun ibuna ngare lamun budak ceurik hayang baju pantes teu coba ibuna ya tapi insya Allah lah kesadaran kita itu istilahnya apalagi yang namanya orang tua penerimaan anak ibu dan bapak hadirin jamaah rahmatullah itu saja mungkin secara ringkas karena mengingat waktu mohon maaf ya mudah-mudahan Allah berikan keleluasaan rezeki apabila memang ada yang belum paham silakan nanti setelah selesai adalah bisa bertanya untuk sekarang takut udah upah imang rek jalan itu saja akhirul kalam
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah.